Sore teman-teman, ini kapal sedang posisi untuk naik galangan ya di PT Dok Iki Makassar. Oke, kita lihat prosesnya seperti apa. Oke, sore teman-teman. Ini kapal kami sedang naik galangan ya di PT Iki Makassar. Nah, kita lihat proses cara naik di galangan ya. Ini pakai rel, ini ditarik dengan wire ya. Nah, ini wirenya besar teman-teman ya. Nah, ini dia semakin naik ya. Wow, pakai mendekati relnya. Oke, sip. Dia jalannya pelan ya teman-teman. Ini lagi tarik sekaligus dua kapal ini. Nah, oke, dia naik pelan-pelan ini. Nah, semakin tinggi kawan. Oke. Naik sekaligus dua kapal ini. Ya, di atas permukaan air.
semakin naik. Oke, semakin naik teman-teman, semakin naik ya. Oke. Oh, naiknya pelan-pelan teman-teman. Oh, kalau proses ya. Ya, dua kapal ini ditarik sekaligus. Oh, ya, proses naik di relnya ya, semakin naik di relnya. Oke.
Oke, sudah di atas rel teman-teman ya, sudah di atas ya, mulai naik roda-rodanya. Oke, naik terus ya. Oke, naik terus ya, kapal ini kawan, langsung naik 2 kapal ya. Nah, oke. Ya, cuman sampai di sini dulu ya teman-teman. Soalnya bateraiku sudah lowbat ya. Oke, nanti sudah di atas tengah-tengah gelangan baru saya ulang lagi, saya cas dulu ya. Sampai di sini teman-teman.